andaikan ketampanan itu bulat, andaikan ketampanan itu bulat disibak dua, ya, ditugal, salah boleh. Andaikan ketampanan itu bulat dipisah jadi dua, sesibak sidajaan ini, ya sesibak sidajaan ni kagentengan Nabi Muhammad ikatibi sasebak sidajaan gentengan Nabi Muhammad ikatibi sasebak selawan bagi dua pole saparo wedeng saparo siaktasan gentengan Nabi Yusuf ikatibi saparo sebebeen gentengan orang satunya mulai zaman Nabi Adam sampai hari kiamat termasuk gentengan Khalil Yasin. Tak legeger. Biar santak gelu saja leng. Walaupun kehadiranmu bukan yang pertama, namun dirimu bagiku awal segalanya. Ada butuh bang aja lagi ya. Apa India itu? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa nunazzilu minal Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatul lil mu'minin wa la yaziduz zalimina illa khasara. Al-ayah sadaqallahul azim. Amma ba'd. Guru badan kaulah juga guru pada ajunan semulja Kiai Muslih Mawardi selaku ketua majelis Kiai Pondok Pesantren Nurul Huda. Dek selerana badan kaulah amul ja'aki badan kaulah ta'zimi. Ajunan Kiai Haji Ainul Haq Nawawi LC selaku pimpinan Pondok Pesantren Nurul Huda. Ajunan Lora Auzar Fannani Saifur Rahman selaku wakil pimpinan Pondok Pesantren Nurul Huda. Ajunan Kiai Afif Mahtum Abdul Mughni selaku ketua yayasan Pondok Pesantren Nurul Huda. Bersetuju para kiai, setuju para guru sehadir, nyuun saporah dan gula tak bisa nyebut tung situng karena terbatas pangauning badan kaula. Namun meskipun badan kaula tak nyebut secara rinci, sedikit pun tak ngurangi takzim dan hormat dek setuju seampun alengki. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat utamanya kepala desa bersetuju para rabu hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat utama ipon setuju dewan muallim dewan asatid dek setuju ajunan badan kaula amul ja'aki.
Alhamdulillah malam samangken kaula benajunan bi Allah paringi umur sebarokah mangken ampun masuk malam dulekor bulan Ramadan. Moga-moga sehadir pada paakatelasan kapi. Manter kita se teemun tak teke malas tarik apa satelo polo are. Manter kita se teemun tak teke depak katelasan. Manter kita se teemun tak teke abejeng telas Idul Fitri. Marena abejeng telas mate kok. Marena bejeng telas manter nyapo akapasaan tahun deteng pole. Solawat ben salam ngiring atau ragi da ajunan semulja Gusti Kanjeng Nabi. Sekak dima Gusti Kanjeng Nabi kanto paringi mukjizat sepaling agung. Paringi mukjizat sepaling raja aropaaki Al-Quran semalam mangken diperingati nuzulul Qurannya. Nuzul nika maknana toron. Jadi nuzulul Quran di artena toron Quran para rabu. Keng di ulama buaki nuzulul Quran nika beni makna sesaong gunah. Jadi nuzulul Quran turun Al-Quran gak ditoje pun ulama se maksud nuzul neka beni makna hakiki, beni makna seong guan. Karena nuzul gak dinto turun, mun turun neka dari atas ke bebe. Jadi mun nuzulul Quran turun Quran neka maknai turun ongguan, Quran neka turun di atas ke bebe. Nika secara tak langsung andi pengertian bahwa Allah ni kebeda atas. Bukan mun Quran turun ke bawah berarti kan Allah atas bertinggi. Makanya nuzulul Quran itu kata ulama min ratbatil ulia ila sufla, dari derajat setengkih entar ke derajat semabeen. Pada ben istilah yang pakan dengan nikah SK Bupati telah turun ke kantor camat. Mun SK Bupati turun ke kantor camat ini beni andi arti bahwa kantor Bupati bedi atas kantor camat beda bebe punten. Saya kocak turun neng nika beni turun di atas ke bebe tapi dari derajat setengki dekat derajat selebih mah. Jadi Quran nika turun beni di atas ke bebe pun ulama bukan. Tetapi dari derajat yang lebih tinggi bagi ke Nabi Muhammad dari Allah ke Gusti Kanjeng Nabi. Karena mun pas beliau turun nika di atas ke bawah itu nanti akan punya pemahaman bahwa Allah ada di atas. Mun Allah beliau di atas nika bertentangan ben gula ajunan lambak si ajar aku seket wujud kita baqa mukhalafatu lil hawadisi qiyamuhu bi nafsihi wahdaniyat. La Allah nika japon mukhalafatu lil hawadisi tak pada ben seanyar. Allah ni kekiamuhu binafsihi cumeneng mampu kalaban abang tibi tak puto kasih lain. Mun Allah beda atas berarti Allah ni parlo ka tempat para rabu. Mun Allah parlo ka tempat berarti Allah ni ka apes. Mun Allah parlo ka tempat berarti pada ben gula ben sampian. Makana terkait masalah kebedaan Allah ni kabi ulama tafwid ilallah kaula benajunan pasrah total ke Allah beda ka dimma Allah kaula benajunan tak oning Allah ni kebeda ieu tetibi cara sepaling sampurna pun ulama terkait kebedaan Allah kaula benajunan pasrah total de Allah Allah sing oningi jelas karena geleunun nika masalah akidah soalah. Karena mungkin si gula benajunan terkadang det ngudadan pahrok norok sekali mun ngupload status semuanya saya serahkan sama yang di atas macam di atas bani ka akidah ku tepak gula benajunan menter pada amat selamat kapi daripada bercerai kapi menter pada teka hajat kapi amin Allahumma amin. Para rabu sesangat badan kau udah mulja aki diperingati nuzulul Quran segak dimegela ampun nyata aki bahwa kak itu merupakan tradisi konah dari Kiai Sepo lambek
Nika saking dari ngastetena orang konak ulama-ulama sepo guru kaula ben ajunan sampai nuzulul Quran kak dinto para rabu ebeda akimak le kula ben ajunan kak dinto sadar bahwa kaula ben ajunan kak dinto cek penting untuk pakun asampung kalaban Al-Quran. Karena makin saya tak baca ni ke Quran. Kula ben ajunan mun ngaji Quran ni ke makin sajus ni ke ampun kepelengan. Bengkong ketel kapi, keng mun maca WA, keng mun di Facebook makin 5 jam tak ikhlasah. Bener. Padahal ulama ko nagak dinto cimin Quran. Ulama ko nagak dinto lambak mulai dari maghrib sampai isya. Tak boleh turun dari langkar. Napa saya baca Quran? Padahal lambak kita masuk lampu, kita ngangkui telempek, ngangkui omplong. Bener. Keng ngaji ni ke dari maghrib sampai isya asampung lambak. Tak boleh turun dari langkar. Makin alhamdulillah mulai maghrib ke isya tak ke langkar sekali. Ada makin kak. Makanya mun tak sambil idi odi sanikah, mun tak sambil emotin, mun tak sambil epah depak, kula benajunan kak dinto sajen jauh dari Quran semakin. Sajen jauh. Cek makin ni makin ngaji kelenon. Sepenting hatam, sepenting oleh banyak bener napa tak bener nomor petok. Kula mah depak iman kak diman. Ngaji Quran ni kebeni karo penting banyak, tapi penting tepak. Banyak saya, tapi makin banyak mun tak tepak percuma. Tikal makin tak banyak sepenting bacaan saya. Karena gula benajunan jawaban Allah. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Amal yang paling bagus saya tanya aki para Rabu. Amal yang paling bagus saya tanya aki. Beni amal sepaling banyak percuma makilah banyak mun tak paratu percuma hatam sakalian sebulan pasah hatam 30 juz keng bacaan tak paratu ke Allah tikal makin tak hatam ning 15 juz keng bacaan sampurna jelas ambean tak hatam keng ngaji na saya Bismillahirrahmanirrahim وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا إذا أنعمنا على الإنسان أعرض ونأى بجانبه وإذا مسه الشر كان يئوسا قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. Tak hatam sambian keng bacaan nah huruf jelas maknana nika tak aube ni kelebih sai etempeng saromadon hatam dukali keng saya baca tak pangki berek te murah bede pengkalan nika ngaji nika sepenting lah ngaji kencang kadarina kencang sampai huruf tak jelas cek macam apa. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha mukhayyara ta'lamun inna hadhihi la firqatun musrifun innahu huwa mu'minin wa ma hum bikharijin muslimun. Cang malaikat terus lagi cong epong kak colong mari nek apa saya baca tapi ni kai bengkalan mun ni kanto gula tak ngocak apolan saraan kak mun ni pakan dengan ni alhamdulillah beni karo huruf peselok jelas ben suarana bareng elang karo ketelak kebik ketok mun ni kebela ngak terbilum pentong bi gula mah beda-beda sampai sini kan periksa ni ke ulama fikih periksa ni ke ulama si ahli fikih seenya mai kiro anika ayyusmi anafsahu seenya mai maca nika kotu ekeding bi ko pengatibi tetimun beda orang ngaji pah ko pengatibi nika tak ngiding dalam keadaan normal benikeng beda monye na desel benikeng apurung ben ocen pah ko pengatibi tak ngiding benikeng tengel ko pengatibi tak ngiding ni kata inya mai macah
Mangkana mun budare ngapejeng pas maca Fatihah na ta ekeding bi kopi katibi pejeng tak sah kaca pun ulama fikih. Kilanun pas budare ngapejeng Allah Akbar. Saya nggak rembi bu. Nah, sponsor datang. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Jadi kalau benuzulul Quran manter pah tetia tambana estoh ke Al-Quran. Beni karo estoh pas ngaji ke Al-Quran. Keng beni karo masalah ngaji na manter tepaah sesuai kala bentun tuntunan tajwid. Amin Allahumma. Mangkana tak lakong darusan gak dinto mun bagian saya kita pate lancar langkong saya cek peneku emik geluh waladina keparu kadzabu kasati cender beri mekelu karena Qur'annya kebenar cuma urusan masalah ngaji tapi Qur'annya kebenar semer ngaki bener ngaki Al-Qur'an gak itu bisa oleh rahmat Allah para rabu keng ten hula matoro tikal munik kening tapi cek mangken lah keberadaan ngak ni kecek maki bengkalan apa nak boleh keng darusan cek maki takbiran malam telasan ni kening saya apa takbiran waktu wana atuan mercon pada berarti saya bengkalan itu sumenep berarti dia pas ke ni saya beri emik ada ital potel salah Allahu akbar la ilaha illallah Allahu akbar ya kan tak kuat segi kene buk Allahu akbar walillah ilham niko iya mun ilham nang temas duki je waktu wana atuan merecon jadang masjid ben masjid dajah inja tak letu inja tak letu ya mun tak letu dua ada ya semoga kalau benuzulul Quran kaula benajunan kak dinto sareng Allah pas bedeti orang si ahli ngaji Al-Quran amin keng mun sak pasaan makilah ngaji Quran ni kalebur cek terlalu malam kula sering mangkireng darusan ni sampai pukul situng sampai setengah dua mun sampai pukul situng pukul setengah dua ni saya ngidi ngaki beni orang apsa saya ngidi ngaki Lece pun ulama fikih taswisun naimi bidzikrin au qiraah aganggu na kaureng tedung meskipun saya aganggu ni ka zikir atau Quran ni ka hukum haram ngaji keng aganggu kareng tedung mi aganggu kareng tedung ngaji na seng malam mah ni ka haram mun ngaji siang setedung terganggu beni salana seng ngaji bisa pesro tidung yang siang bukan benih waktu na tedung keng mon kan senikah orang tedung ni kan macam-macam beda yang tedung ni ka nyiding munye sekresek bah tak lum ngidah beda kan beda yang tedung ni ka makilah tedung bebena jidur etapu tak lum nyiding kan coba laki nampian kan macam-macam kan beda laki nampian keng kining kutek hasilat deh seng tedung roh beda makilah tegoi puk dia pun tak lum nyiding beda kan jadi tak kok tepak kasih ngecit nih kakak. Jadi mun ngecit terlalu malam. Paling epol kol 12 nih kan ampun kau tubari pun. Karena kol telok deki orang jaga epole untuk asawur. Jadi makilah ngecit budak dah. Mamun lo kol 12 entah bisa sepo. Pati jong. Ada apa kak? Kol 12. Kol 12 je cong. Bektona cerum lanceng numpak ke cerum panda. Macam. Batik kubim yang mun lo kol 12.
Bahaya bu ibu nih kak. Ih, sebel deh. Ejam. Orang akan jam. Bukan mun kul 12 engki kan cirum lanceng ya tes cirum pandai. Hula torot kah. Jadi mun la pukul 12 malam make ngaji Pak Lebu de remah mik atas pate mik baba pate oh de iyo salon mik baba buk Allah Rabbana Karim. Kata Pak Karing apa dinami cek saran dulu kah? Jetrum mik baba saya kamem dong. Apa beda mik jetrum? Manggana ajunan Gusti Kanjeng Nabi ini sampai mesen. Apa ku ada guna Gusti Kanjeng Nabi? Adibu auladakum bi thalathi khisalin. Adibu adidi ajunan satajah adibu mulanga adibu ngajarna sampian kapi auladakum dak potra-potrana sampian kapi bithalasi khisolin kala bentelok pan berempan perkara saya nomor situng bihubbi nabiyikum kala ben cinta dak nabi na sampian kapi cinta ka Nabi Muhammad apa mi seru aja cinta ka Nabi Muhammad karena orang ini kemun cinta pasti norok kak. Jadi Kanjeng Nabi orang ini ke ero aja cinta ka Nabi Muhammad apa mak cinta saya konta menaki karena orang ini kemun cinta apa kun norok para rabu orang ini kemun tak norok cek ngaku cinta apa cek pun nak kanak udah makin ngaku cinta mun tak norok percuma karena cinta itu tidak hanya butuh kata-kata tetapi cinta itu butuh pembuktian yang nyata ya kok. Saya kemaki guru saya nih pamulai kadang apa kan engke kak orang ini tak bisa orang ini kamu ngaku cinta tapi tak nurut buntek ini tak cintanya man. Makanya Kanjeng Nabi kan ada bu ketika ada sahabat atanya dari Gusti Kanjeng Nabi ya Rasulullah mata sa'ah bila kiamat Kanjeng Nabi tak jawab kiamat nikah bila kan Kanjeng Nabi atanya boleh kau orang nikah wa masta'adatta laha apa persiapan nikah katanya kiamat pai jawab bi orang nikah hubbullah wa hubbu rasulih kula bening ada laki lain ada laki cinta kula cinta Allah ben cinta ada ka utusan Allah cinta ada ka ajunan pokok ada pun Kanjeng Nabi anta ma'aman ahbabtah kakek bukan eka polong ben saya keleburi kakek apa mak cinta yang menjadi pembahasan karena orang yang cinta pasti akan mengikuti sehingga Al-Imam Nawawi bin Umar Al-Jawi dalam kitab Nasoihul Ibad sidqul muhabba fi salasati khisal orang ini mengaku cinta kudu bertelok pembuktian satu harus mengikuti ucapan yang dicintai nomor dua harus bersama orang yang dicintai secara tempat kudu apolong senomor telok lebih memilih keridhaan hati yang dicintai ditimbang keridhaan orang yang lain. Jadi orang yang ngaku cinta ke Nabi Muhammad keng mun tak norok buntek ke Nabi Muhammad poton tak kira masuk surga kak tak bisa. Jadi kemudian pengucap saya cinta Nabi Muhammad saya cinta lu kalau tanya aki norok Kanjeng Nabi napa punten makin ngaku cinta mun tak norok tak kira iyakoh karena cinta saya terima ni kecinta saya torok bun maka Nabi ulama wala taghtar bi qawli may yaqulu al mar'u ma'a man ahabbi ghairi an tattabi. Jangan kau tertipu dengan ungkapan seseorang akan bersama dengan orang yang dicintai kalau tidak mengikuti tidak akan bersama. Jadi makin ngaku cinta tak kira terima. Mik kula ben Kanjeng Nabi reng lake ngaku lebur karing bini keng esoro minta tak gelem makin ngaku lebur percuma tak kira parjajen bener makin lepas ngucap oh my dear I love you you love me you and me love
Percuma mbian ke bela mun bedereng laki pun tilpunan ngacak lebur tang le alek sedeng udah mun bedereng laki nilpun ngocak lebur ke sampian jawab kak mun sampian lebur tak usah pun tilpunan tak usah ngecek mun temonan tak usah ngecek video callan mun lakar sampian lebur ongku epak benembu ki odik ya tu repenta kecompok bener-bener laki-laki sejati itu bukan laki-laki yang memberi mawar tetapi laki-laki yang siap membawa mahar. Mun gelem minta ongku berarti ni kalau karing leburongku mun pah minta ni kalau karing laki leburongku keng mun ki banyak alasan keng mun pah ki engko ki ngude kelu lek kok kita andi lak lek pret kocak bimbian percuma tika alajer lamun tika takok takelem percuma abur leburan mun ero minta tak gelem. Ku tak seti orkes pengajian dah. Masuk keh dak remabuk. Masuk keh kok. Apa masuk keh je? Masuk keh kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Alhamdulillah, le setengah jam lah. Ya siapa sih ambu? Mayu apa cang sik bebe kok. Maka Nabi Gusti Kanjeng Nabi pada Rabu dari dulu sudah diperingatkan, adibu auladakum bi thalathi khisalin. Didik beritahu balai ajari putrana sampian bi thalathi khisalin kalaban telokpan berempan perkara. Yang pertama bi hubbi nabiyikum. Ajari cinta dak Gusti Kanjengna. Apa-apa mak cinta? Mun cinta pasti norok bunte. Cara mak le cinta diceritakan Nabi Muhammad, belaaki Nabi Muhammad, seputaki Nabi Muhammad. Rok nasid kasa? Wa ajmalu minka ya Rasulullah lam tara qattu ainun wa ahsanu minka lam talidin nisa. Kan beda biasa lagi. Khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u wa ajmalu minka selebih ganteng dari ajunan lam tara qattu ainun tada tengal seningale orang selebih ganteng dak ganteng Gusti Kanjengna. Oh, ada orang yang lebih ganteng. Loh, benih gantengan Nabi Yusuf, gantengan Nabi Muhammad, keng Nabi Yusuf ni kana kerjeti. Orang muning oleh Nabi Yusuf ni kasaking dari tengah recete, makilah nyeksek apel lopot tanang seki tak ikhlasah. Sambil ngocak, ma hadza basyara in hadza illa malakun karim. Ari benih orang malaikat re. Jadi Nabi Yusuf ni keng nak kerjeti. Padahal cepon ulama andaikan ketampanan itu bulat, andaikan ketampanan itu bulat disibak dua, ya, ditugal, salah boleh. Andaikan ketampanan itu bulat dipisah jadi dua, sesibak sidajaan ini, ya sesibak sidajaan. Nika gentengan Nabi Muhammad ikatibi. Sasebak sedajaan gentengan Nabi Muhammad ikatibi. Sasebak selauan bagi dua pole saparo wedeng saparo siatasan gentengan Nabi Yusuf ikatibi. Saparo sebebeen gentengan orang satunya mulai zaman Nabi Adam sampai hari kiamat termasuk gentengan Khalil Yasin. Tak legeger.
Mbian santak gelu saja leng. Tetigan dengan Nabi Muhammad ni ka ada saben dingi. Keng Nabi Muhammad ni kalau nak kerja ti, keng dalam riwayat itu buaki. Nabi Muhammad ni ka apolong ben saya saus tak tuman kalah. Katfun Nabi nih bau na kanjing Nabi. Kanjing Nabi ni ka apolong ben saya saus tak tuman bede ebe bena bau na orang bau na kanjing Nabi. Kanjing Nabi mana apolong ben saya pada tekian kanjing Nabi jadi keker boleh. Dekal nan torot. Coba kata sih ya, di kebun atas geger boleh nih kan. Datang serenjangan, renjangan kanjing Nabi jadi. Ganteng, datang boleh orang serenjangan boleh, renjangan kanjing Nabi jadi. Datang orang secek renjangan, pakun renjangan kanjing Nabi. Pokoknya tak teman kalah kanjing Nabi nih. Apalong ben orang koning, koningan kanjing Nabi jadi. Datang orang sekolah yang pote, potean kanjing Nabi jadi. Apalong ben orang ganteng, gantengan kanjing Nabi jadi. Datang orang guan entek gelo. Datang orang guanteng luar biasa. Gantengan kanjing Nabi jadi pokong persis Khalil Yasin rebu. Tabar aja ya. Kula ni kamu napolong ben orang sepande, pandaan kula jadi. Wah ha itu. Apolong ben saya coklat, coklatan kula jadi. Apolong ben saya coba nyempit pendong lebih kok marah. Aduh ya Allah. Cek le buru gula ngaci kata deh kak. Media ni bin yang cur ngoncur kapi. Yang ngarin jual cuko tak bajur. Lo apa buklah. Tahu saya tek ngoncur lah. Mun saya ceramah Khalil Yasin bebas. Malah gula ku mun beda pengajian boleh tanya aki. Siapa saya ceramah? Khalil Yasin. Ni bebental ben sapomnya. Lebah tedung kapi. Jadi salah tak oleh ilmu makli itu paap saap lega. Allahumma sholli ala Muhammad. Senomor situng ajari bi hubbi nabiyikum, cinta ada Nabi Muhammad. Senomor dua wa bi hubbi ahli baiti, ajari cinta ada keluargana Gusti Kanjeng keluarga sahabat. Insyaallah mun ulama ahlu sunnah wal jamaah tidak diragukan lagi. Thank you. Maka naguluban sampean sing mari bojang ngasakan saya baca astaghfirullah rabbal astaghfirullah minal Rabbi zidani ilman wa wafiqani amalan. Coba kalau yang NU pasti senikah nih deng. Ya Allah ya Muhammad ya Aba Bakrin Siddiq. Bener. Ya Umar Osman wa Ali Siti Fatimah binta Rasuli Siti Fatimah binta Rasuli astagfirullah. amalan makmula
nih kampun tanda bahwa ulama ahlus sunnah wal jamaah nih kebeni karo keluarga Gusti Kanjeng Nabi sampai sahabat Gusti Kanjeng Nabi nih ka cintai bi kaula ajunan amin Allahumma. Satu, ajari cinta Nabi Muhammad. Yang nomor dua, ajari cinta keluarganya Nabi Muhammad. Senomor telok watilawatil Quran, ajari maca Al-Qur'an. Alhamdulillah masyarakat Madura ni kata ibarat tak timur para rabu sateja masyarakat Madura ni pasti uning ngaji Al-Qur'an. Amin gofuk cengeng mon ki anya ma aring Madura tak ibarat tak timur tak lau tak deja mon ki anya ma Madura pasti uning ngaji Al-Qur'an kapi amin Allahumma. Nika ring Madura kak keng mun ring Madura ni ka make ngaji Mekah temu cek ring Madura korang angangah okay. Bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Mun la iya ni ka Madura korang angangah mun sesor baja talimpas angangah gelu wajah kalu lilaki kan tata berarti mundeng Madura ada cerita nata oning ngaji Al-Quran. Kenapa kok demikian? Karena tradisi ulama-ulama kita, ulama-ulama lembok, ulama-ulama salaf, Quran gak dintobas saya bagada. Sebelum ajar sulam safina pasti ia cari Al-Qur. Sebelum ia cari tasrif, sebelum ia cari sorob, sebelum ia cari nahwu, ada yang pasti Al-Qur. Lah yang mengkhawatirkan generasi-generasi kudeban sampean makin nih para rabu. Karena makin nih kak Quran saja epa gempang, nak kanak ngaji nih makin jen tak tahu. Lambat tajwid nih kak melarat cina kinapalan. Idhar ada 6 sebutkan hamzah ha kha ain seni kelambat kan ki ikhfa sib dasana kam jadasa sungkot sama untuk yiban sit pintu kondok dolima mangken tak usah ngapa lagi Quran nani ka mangken para rabu Quran nani ka mangken ibri bernah mun bernah mira idhar kan seni ka mangken kan mun bernah biru ikhfa. Tapi tahu sangat lagi sibda sana makin pokong pala biru ikhfa. Okay. Apa kan engki? Tapi jadi pegempang sini kanak-kanak ngaji makin jen hebat napa hebatan lembok para rabu. Cak makin nyelase terus kadang kulit saya ngampu mangki ya Allah kulit teman libat di kuburan. Pah bedereng nyelase nyaman saya ngaji. Al-Quranil Hakim innaka laminal mursalin ala suratim mustaqim. Iku masih ngaji canggula. Ternyata HP ini penyandar edok padok. Orang nebuk reba aring kesan ya ring. Narada tak tahu ngaji pas HP ini saya betek ya pak lagi di ngaki kok. Kok ngaji TV tak tahu ya kok. Mun lambek biasa. Orang mimpin tahlil, mimpin yasin tak nekuk Quran nikah biasa. Artinya orang kona lembek nikah para rabu rata-rata apal yasin. Mun mangkenan gelenun tak langkong. Mun tak nekuk jak mimpin yasin. Tako ainter. Bener. Neng macam yasin ni kada pakkan setengah langsung pah mare. Aslinya saya baca Subhanalladzi khalaqal azwaja kullaha mimma tumbitul ard. Berhubung tak neku Subhanalladzi biyadihi malakutu kulli syai'in wa ilaihi turja'un. Sadaqallahul azim. Ibu dia nyampit cocok kak lekas ngakan kok. Apa? Apa maksudnya kemakin nikah? Kita kurang akrab dengan Al-Quran.
dimin mun pasaan zaman lembek. Coba periksani kiai-kiai konah, kiai sepo dek rema mun pasaan lembek. Biasa lembek nikah. Seare hatam sekalian, 30 hari hatam 30 kali. Beda mun lembek. Ajunan makin nikah beda sikit bisa enggak nikah? Beda sikit bisa. Ajunan ngakeli Nyai Mufarrohah dari Sampang iki. Saya biasa mau itu kasah. Nyai Mufarrohah nikah gak mun sak pasaan nika ongke ke masjid pukul petok ki laku keluar kol lemak lemalem dari masjid. Dari kol petok sampai kol lemak, kapan kol lemak nika ampun oleh sagemi jus. Ya persis nggak pakan dengan dia kol lemak oleh telo jus. Jus anggur, jus apel, jus melon. Nyai Mufarrohah nika ongke ki laku pada Rabu kol lemak keluar oleh sagemi jus. Mari tarawih tambahe 5 jus. Sehari semalam hatam sekalian. Jadi mun pasaan ku tak ru'yatul hilal artinya sampurna ki sampai 30 hari selama Ramadan hatam 30 kali. Kula benajunan alhamdulillah sebulan tak hatam sekalian leka. Amin Allahumma. Njak si amin nungku juga kebu. Pak garing pedina dia. Ini padang tak hatam sekali amin amin ni ko. Macam tak temu ni tak tuman ngacim bian. Tapi insyaallah lastari nuzulul Quran kat dinto hula benajunan insyaallah le buru ngaci lagi. Mangkana tak lakong acara nuzulul Quran makin kat dinto sukses tak tak yokor dari ramai orang seentar. Sukses ramai punten. Mun kalau kita tahu rammi tak usah nang ke holil, nang ke valen ke rammi. Betul? Beriin tali di nari dua deh. Kau ciptakan pesta meriah. Tarik seseko. Jadi acara makin pengajian ini sukses tayo kor dari ramina sentar. Mun karo tro ramia tak usah beda pengajian, medeteng valen rami. Acara makin ini sukses tayo kor dari terak terang ben ojena. Mun karo tro tak ojena, sabe Juni ben Juli tak kira ojen. Napa korna sukses? Mun seentar ka mangken ka pengajian pleman nampian iya ya kira-kira penting ngongku Quran ya Allah kira-kira penting ngongku Quran pleman leku sirik bering tak ngaji leku pah ngaji berarti acara mangken ka sukses make amin mun tak ngaji amin kok keng bakun tak ngaji siap ngaji kira-kira siap ngaji kira-kira ini keukuran nih. Jadi acara makin ini sukses benih makin. Tak bangki makin nih. Mun makin ini kata bangki rammi tak rammi. Pengajian ini kalau kutu rammi pada Rabu tak kutu rammi. Tikal makin tak pati rammi. Sebenting ngaji. Lambat nih. Kanjeng Nabi santri yang petong polo ahli sufa ini petong polo pada Rabu. Tak kutu rammi ngaji nih. Ya tak kutu terang makin ojen tak apa. Lebih makin benda neng aula ngak nih. Makin benda kelap tak apa dia. Jadi sukses napa punten. Tengku marina acara, mun ngaji marina acara berarti ini sukses pengajian. Keng mun tak ngaji acara makin ini kerja tak gagal. Cek dengan empian sentar ke pengajian ini kesampian esapora tu sana. Pada ben nyandek saya bureng sake, pada ben abojeng saya burokaat tak gagal. Tapi tak ada buana dalam jangka panjang para Rabu. Jadi nuzulul Quran ini kata orang benih kalau keng sebagai seremonial. Pulan sarung ke sepoi beda aki tu jaga beda aki benih karosani kata depa beda faida ben beda maknana sehingga kalau ben acara makin kula ben ajunan sadar saking penting ngaka Quran sampai bi kiai sepo menuzulul Quran penting aki dalam beda aki acara ngunceng para kiai beda aki pertemuan raja ni kemak le sadar kula ben ajunan sehingga dari pertemuan makin ini ke beda buana sebiasana tak ngaji pah ngaji seberi ngaji saare sajus leku pah dujus seberi nika ngaji setahun beri tak hatam sebulan kapan makin pah bisa hatam nih kesear pagi dari acara gak dinto pada Rabu amin kofu
Ada nyempit sekali. Bila-bila kayak laki lah bah nengen. Yang je pengacin je taruh aki ke yatas kak. Mun yatas semangat deh make bebe pas semangat ki ya kak. Pengajian. Oh yatas teu ke melo dia pahi bebe tep ke tepen. Ben bagi bandar ke pengajian di Hong Kong tak kira mau beda kiai acara apa di bawah tarik sih sego. Ya karo kandengan itu sih beda. Enggak kandengan beda. Nah. Iya mak ngunceng kau minta ngunceng valen lagi. Langki mak ngunceng gula cak dengan semaan ke valen mbian. Cak valen aneka ni gula kan jauh di Bengkalan. Ceremet. Mayu boleh. Korang mau mayu. Lah orang saya ngaji ni pada Rabu. Tore. Apa macet penting aku leban ajunan ngaji ni kah? Senomor situng. Ngaji kak dinto etunya bi Allah pa selamat kuburan bi Allah pa selamat akhirat bi Allah pa selamat. Orang saya ngaji ni kah? Itu tempat ni kak pa seneng pa jember etunya pa jember kuburan pa jember akhirat pa jember. Allahumma. Allah ada dengan Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Wa man a'rada an dzikri fa inna lahu ma'isyatan dhanka wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadzalika atatka ayatuna fanasitaha fakadzalikal yawma tunsa. Wa man a'rada an dzikri, siapa setanda katang Quran, fa inna lahu ma'isyatan dhanka, maka orang dia bi engko epa di aruwat bekal banyak masalah, di tak kira tenang bekal epa banyak musibah. Ini ke Allah saja bu pada Rabu. Akhirat wa nahsyuruhu yaumal qiyamati a'ma. Mahsyar epa polong dalam keadaan buta. Mek ko tu buta mahsyar melak saus mahsyar ni kemelas. Napa boleh buta? Protes ke pangeran. Qala rabbi lima hasyartani a'ma wa qad kuntu basira. Pangeran, kula mi buta katibi mangken jak lambak kula ki ipakan dengan melak. Ipa ku ada guna Allah. Qala kadzalika atatka ayatuna fanasitaha fakadzalikal yawma tunsa. Kakek kalau ipa buta lambak ketika ibu Quran kakek medem mata ni. Jangan kan setelah kakek kok empat medem malasan misantak melak kok. Kedebuna Allah. Qala kadzalika atatka ayatuna fanasitaha. Kakek lambak buka ibu Quran, kakek pa lupai kata Quran. Fakadzalikal yauma tunsa. Setia kakek buka lupa anak. Tahu sapaan kau tak ingat ke kakek je. Siapa kakek? Ku jangan pangeran pada Rabu. Saya ni kak. Orang-orang seapesa dari Quran. Tak kira udi tenang. Mangkana nak mangket dia kepada Rabu sekejap. Halo guys, galau. Aduh, ke pangeran lebat status makin benih paha bojong paha tahajud. Aduh, ni kelebat status makin. Ya Allah, aku sudah enggak tahan. Aduh, lebat status. Reken malaikat yang ku tandik laku si muka awe anak kaki je. Atau karbon laki nah, langsung keluar status semua laki-laki sama. Mbian, mau tukar ben laki, dia ngupload status. Karena mau pengen ngupload status berarti mapat jeng coba keluarga kau orang lain, ini ke hukum haram. Justru mun laki na sampean ibu coba kibi tetangga, bi sampean nikah, cek beki, bi sampean nikah bela. Lagi nak kakek jumeleng le, lambuk banyak cewek yang kita abi nikah ke. Jawab bimbian, enggak apa-apa, itu bukan urusan saya. Itu masa lalu, masa saya masa kini dan masa yang akan datang. Karena saya hanya akan maju, tidak akan pernah mundur ke belakang. Iya.
Tapi laki nak kaki juga banyak mantan lek. Jawab bimbian, gak apa-apa. Cinta itu seperti sholat tarawih, bukan tentang siapa yang datang paling awal, tetapi siapa yang mampu bertahan sampai akhir. Pabrik caption, walaupun kehadiranmu bukan yang pertama, namun dirimu bagiku awal segalanya. Ada butuh bang aja lagi ya. Apa India itu? Ya. Ada kuda insaf makin you. Kuda makin anak baik-baik. Kiu-kiu itu saham. Siapa ngocol kiu-kiu ke pengajian je? Talakong siapa andi bini kiba mulai kak? Apa pengajian je cole kiu-kiu? Talakong gula ku mun ngonceng gula boleh cak berkintar si kiu-kiu je. Itunya orang yang ahli ngaji Al-Quran. Bi Allah jamin bekal tenang. Setanda ke Quran. Bi Allah bekal perwat. Dalam kopur para rabu. Orang yang ahli ngaji Al-Quran gak dinto. Bi Allah bekal selamat. Makanya masyhur riwayat ketika ada sahabat daraba khiba'ahu ala qabri insanin wala yahsabu annahu qabrun. Ada sahabat nyabak tenda ni ke tempat ke kuburan. Orang ni kata oning jak ni ke tempat ke kuburan. Pah berdering laki maca surat tabarok hatta khotamaha sampai pamareh tabarok nikah. Kalau ku nak lapor dak Gusti Kanjeng Nabi malam magula nyebut tenda tempat ka kuburan Kanjeng Nabi. Pah berde orang id rajulun moro-moro berdering laki nikah maca surat tabarok sampai pahatam. Apa ku wajib na Gusti Kanjeng Nabi hiyal mani'ah hiyal munjiyah min adzabil qabr. Surat tabarok ni kata tidak ngadeng dari seksa kubur. Siapa orang yang ahli maca surat tabarok maka budian ilmu kubur tak kira tulas sedek ke seksa kubur. Ni kata tabarok kemalolo ni kah. Keng kalau tabarok kita selain para rabu. Iya khairat budian. Ibu kau cuma ngaji Nabi. Iqra'ul Qur'an. Iqra'ul Qur'an fa innahu ya'ti yaumal qiyamah syafi'an li ashabi. Ireng pakandengan baca Quran dia fa innahu ya'ti yaumal qiyamah. Quran ni bakal datang dengan hari kiamat syafi'an li ashabi, nolongi kau orang seampo maca gitunya. Banyak dosa, banyak maksiat, kau tu nak masuk neraka. Bi Quran yentare si kau tu nak masuk neraka ku tak pah burung saya masuk neraka bi Quran iki bekas warga gara-gara ki di gitunya Quran ni ka ibaca bi kula benajunan tertepak kula benajunan saja. Makana tore kan niat kan makin saya tak tuman ngajian tore pelemandikan tu deki empian pabojangan ikam maruku ban sajadah ikulung Quran ni kasabe ibu nat ada sini kah kula ben sampean tak ngaji ni kan gara-gara Quran ngatas gelu saya sabe juga. Jadi saya ngaji teke juga. Karena tak ikatela, lo temui ingat saya ngaji. Karena tak padeng katengal. Jadi nyabak Quran ni kejak sebab yatas. Quran ni kasebab ibaba senikah. Ikam mampian tempat pabojangan nyari aki katok. Otabe mun tak andik katok kerdu sesarimi. Sahabat ya ada Quran na sebab yatas senikah. Jadi mampian pernah bojeng pasti ningali ke Quran ni kambian. Paham? Mun ningali pasti enggak saya ngaji ya. Mari bojeng empian cek kormokor cek mun tak tege ngaji cek mun tak tege ikala. Ngaji berapa? Sama kera banyak geluh. 10 ayat takut empian akhir. 5 ayat takut sampian lesoh. 3 sa ayat tak penapa sepenting ben mari abojeng sa ayat. Mun ben mari abojeng sampian sa ayat sehari semalam 5 ayat berarti sebulan tu 50 ayat. Jadi mun tempon akhir sa ayat pada tempon tenang tambah 5 giliran
tempo na lebur tambay depak selemper, tempo na lebur ngaji pada pak samakra, tempo na leso sa ayat pole, tempo na sengkah sa ayat. Intinya pun Maria bejang tak tuman peke walau ayatan wahidah meskipun ning sa ayat. Pada tempo na sampian ni ka lebur ngaji pabenya, tempo na tak lebur sa ayat ki ngucak leso, sa ayat ki ngucak sengkah. Mari bajang sapu. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Shadaqallahul adzim. Ki ngucak leso. Ngucak akhir ka pasara. Sa ayat mari duhur. Bismillahirrahmanirrahim. Dzalikal kitabu la raiba fihi. Hudan lil muttaqin. Sadaqallahul adzim. Insyaallah andi anak petok hatam mak lebe koron aja. Ku leben sambian bede saya kompoi tak hatam surat apa. Kenapa? Karena kita tidak memulai dari sekarang. Kalau bukan sekarang, kapan lagi? Kalau bukan kita, saya boleh saya ngaji ya Kak. Cek ngarep anak ngaji menembuk main TikTok meloloh. Cek ngarep anak bagus mureng tuan teman Quran. Ben mari bejeng sa ayat teh gede bisa tak bisa ngaji. Sa ayat, palaking leso sa ayat, palaking akhir sa ayat. Mun tempo na tenang tambahe kena ilmu malak kiliran, 10 kiliran pola bisa sa muah, bisa sa lemper. Pala akhir sa ayat, sepenting pun mari bejeng cek sampai tobeng ngaji Al-Qur'an ni. Amin kok Kak. Oh, tepak gareng apa dina deh. Terpada bisa ngamalaki, amin. Sehingga tetilan-tilan selamat, amin. Terpada becerah, terpada teka hajat. Kalaban acara makin mantar tetilan-tilan kula benajunan seneng maus Al-Quran, amin. Sehingga aku lebih najunan mula benari na ngaji Al-Quran, mula benari na ngaji Al-Quran. Kuat muna ulama matan nas ala maas, manusia ni bekal mati tergantung kebiasaan sehari-hari. Mula Quran ibiasa aki, insyaallah sebelumnya beita bu Quran bekal kalimat terakhir dari keluar dari lisan kaula ajunan, amin. Nah di bering bode kiai sampang situ Mekah burleburna solawat atau imatura solawat. Pas situ Mekah salah tempo na bulan pasah, salah tempo na atawaf, salah tempo na ihram para rabu. Suarga lak melak nih kah. Bener. Ya gula benajunan umpama tak takdir ka Mekah tinggal makai mati makan dengan sepenting husnul khotimah. Manter sete dalam keberadaan ngaji Al-Quran. Mun parlo manter mati tepak hari Jumat. Karena ejamin bi Nabi Muhammad yurfa'ul adab amman mati yaumal jumu'ah. Mun bade orang mati tepak ke hari Jumat, maka orang nikah lopot dari seksa kubur. Tak ring pakan dengan berek, pakan dengan temur. Mun mati tepak ke hari Jumat, tak toras caka seksa kubur. Tertepak kasih hadir. Telon apa tak telon mati Jumat? Telon apa tak telon mati Jumat? 2 reaksi. Dekocang telon mati Jumat. Hah? Oh benih Jumat nikah. Oh itu akhirnya mencermati Jumat boleh. Salaki ya. Beda penceramah yatur dari beber ini. Ki mentor lanceng umur kapi. Mentor saya te abudian kapan tua. Keng mentor tepaga hari Jumat. Keng cek mati bareng. Ada saya ngalia lobang. Ketika kedua Jumat ya ada 2, Jumat ada boleh 2, Jumat ada boleh 2 deh ya. Kedua 2, mun tak mate cekel. Ceremet sekali ada pidato. Pon segak ditus bisa pada Pak. Kurang lebih 1 jam lah. Teket-teket silubaran. Doa kiai tore tutup bendoa tak apa karena ni nuzulul Quran tore doa areng sareng iki doa areng sareng iki Bismillahirrahmanirrahim amin ya kok doa areng bareng bu ale cek doa areng bareng amin doa areng sareng Bismillahirrahmanirrahim
Allahumma arhamna bil waj'alhu lana wa nuran wa hudan Allahumma minhuma warzuqna tila wa atrafan waj'alhu lana ya rabbal alamin walhamdulillahi rabbil alamin taqabbal du'ana bi barakati asraril fatihah. Nyuun sapora takut beda kelero beda salah bergelak sapora kenggi sanaus sambil kerja saya pada pak menteri beda manfaat pah teti tambana cinta lebur seneng ngaji ke Al-Quran amin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.